Chwng tini chini Ojit bo tini khela thwngna thangmani, tini bo kwplai wngwi tini phaimani bagwi chwng khatok khajak khe bono lamsokna phai. Tamo khela thwngna thangmani bo jaga o? Bo kickboxing thwngna thango. Bo jaga o? Ijito. Hwnkhe tabuk bo aroni kwplai wngwi phaikha. Bo kwplai manle bo aro to kwplai man bisingo to first, second, third tongo. Bo third o kwplai wngwi phaikha ta. Third o na? Hwnkhe kami bo jaga o? Bini kami Jogaibari o. Bisramganj Jogaibari. Bisramganj Jogaibari. Hwnkhe wngkha bai nwng khe bini tamo kwlaikha? Ang bini mami. Bini mami. Hwnkhe tabuk no kamini lukurok jotono oro phailaijak bono lamsoknani. Hwnkhe norok tabuk chwng obo joto lukurokno tamo kok kwcharna muchung? Lukurokno kok kwcharna, bini wngwi kwcharna muchungo, tabuk bo thangwi mo hai khe kwplai wngwi phaikha, tai next generation o chwrairok tei bo omo hai khe thangwi kwplai wngwi phainani hwnwi ang kok kwcharo. Norok tabuk bahai ma tong? Chwng tabuk belai no khatung khaja ma tongo. Tei kamini amchaini lukurok khe? Kamini amchaini lukurok bo jotono khatung khaja ma tongo. Hwnkhe nwng bini mami simi de phaina, bini ma pha song rok kwrwi? Bini ma pha phaio. Bini ma phaio, bupha phaiya bini. Hwnkhe bini ama no bo chwng kisa nuk khang khe chakamo ta ba kok ma sakha wngkha tamo. Obo de bini ama? Bini ama na hwnkhe? Mono bini ma. Hwnkhe yong bwrwi nwng le bahai ma tongkha nini sajla je tini kwplai wngwi phaimani? Ang ba bwsano ba kwplai wngwi phaima ang chajagwi tong de. Hwnkhe abono nwng belai khe tongthokha nini sajla kwplai wngwi phaimani? Tongthogwi to phaikha ta. Hwnkhe tabuk norok borok le phaijago bono lamsokna? Iya, iya, chajak ya. Iya, phuru phaio. Iko. Hwnkhe bukhuk, chwng khnamani nwng hwnkhe to takhuk Ojini bini logi song hwnwi khnago. Hwnkhe nwng tabuk nwng le bahai ma tongkha sagari kisa do? Ang to kaham no ma tongkha, ani bwsai se omo hai wngkha kaisa Indian player hinwi buibai sajago sinijak tongo, hwnkhe ang to kaham no ma tongo. Ang tini oro phaimani karon khe bono lamsokna bagwi no phaio, tai ani bini guardian song bo tongo, aswkno ani guardian khe to phailiya, ani bwkrajwk bwkra jotono phaio, tai je public ni borok bo jotono phaio ta bono lamsoknani bagwi. Hwnkhe nini logi song kwplai wngmani twiwi nwng lukurokno bo tamo tongthokmani kok kwcharna muchung? Lukurokno kwcharmani tongmung kha ma hai se je tabuk bo thwngwi tiki phaikha, borok muchungwi phaikha, bo hai kheno taisa borok muchung phainani chwngbo bono taisa mane chubachu taisa rwna nango omo hai ta. Bo kaisa thwngwi nai kosto wngwi phaikha, mane lukurok bono kisa naharmung rwdi ta. Bobo hai chubachu, bobo hai naharmung abo? Chubachu mane no bono kisa misa rang puisa kisa chubadi phaimani. Thwngwi bo phaikha bo kisa medal o third prize mani jiti phaikha ta. Mane o rang puisa le tamni bagwi nangkha na kubun jaga tei thwngwi? Kubun jaga tei bo khainani wngkha je bini life no career swnamnani bagwi bo wngkha ta. Thwngna thana thangphuru le nini nokni bwkha bo hai ma tong bo je jiti phaini kwplai wngwi phaini abo hai rok uansukmung rok bwkha rogo bo hai tong? Ang to uansugo bono first tigi uanw hinwi haiphano bo jobo third jiti phaikha bo to sai kalango jiti naino hinwi ang bo hai hinwi uansugwi tongo ta. Ani bumung khe Rani Debbarma.